Nɛr malä kɛ nhiam bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr ɛmɛ bi kä Jason Bor. Lɛr mi gɔaa mi ci kɛn lat mi go̱o̱r liɛŋ mi dee liŋ ana. Kɛn kɔn wä nhiam kä jɛn lɛr ɛmɛ bia ŋa̱c jɛn ɣöö kumɛ Kiir Mayardit ja wee jiäkni. Kumɛ Kiir Mayardit to̱o̱lɛ, kɔn tämɛ ci gaat Nuɛr ti ŋuan cikɛ ku kɛc kä ci kɛn cuŋkiɛn ci kɛn ku ŋa̱c ɛn ɣöö matdiɛn kɛɛl jɛn la buɔ̱mdiɛn ɔ. Cia jɛ liŋ ɛn ɣöö kä Mayom County ɛn ɣöö min cɔwdɛ la̱r mi daan run waŋ. Ca wä ja̱a̱n mi cɔal a Benham, ca jɛ kɛp kä Ruweng Administration. Cia nɛn ɣöö ci kɛn wi̱c mɔc kɛn kɛp. Ni diaal ci kɛn ca kɛ juc, ci kɛn kɛ juc ɛn wi̱ni mi. Nɔmɔ, ci Nuääri ci kɛn cuɔ̱n in kɛn wä ŋa̱c ɛn ɣöö mi tɛɛr kɛn cuɔ̱ndiɛn, dee ram mi gɔaa. Mi bä kɔn gua̱a̱th ɛmɛ kä Greater Upper Nile State, kɛ ko̱r ɛ can liŋ mi daan kɛ cäŋ däär, gua̱a̱th ɛn ci SSPDF, Agwelek Force, Abishok Force, kɛ jɛn tha̱a̱ŋ di̱i̱t ni Uganda. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ, wa cikɛ kui̱r mi daan. Then ci jiɛc ɛn Bor, cɛ kɛ juɔc jɔk. Jɛn lɛ dan go̱o̱rɛ ban lɛ liŋ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac jɛn gua̱a̱n ca lat ca di̱i̱t ni Kiir Mayardit ca kɛ juɔc kɛɛl kɛ di̱i̱t ni Tɛɛt kɛ Ja̱a̱ŋ. Duundɛ ɣöö wa kɛn ŋot kɛn kä wec ɛn cual kɛ Luel Buma. Luel Buma jɛn gua̱a̱th dan wa cikɛ cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ juc dan ca juc kɛ. Luel Buma tëë ni kɛ jɛn Dɔma, you know, kä Dɔma Payam. Min kulɛ la min gua̱n jɛn wa jiɛc ɛn Bor wëë kä mi rep rɔɔdɛ. Ɛ lo̱ rep kɔrɔdiɛn ku kɛn ben ɛn tämɛ kɛ ɣöö bi kɛn Ja̱a̱ŋ bi kɛn wi̱i̱ juɔc ni wi̱i̱nikiɛn kɔn bikɛ thi̱n kɛɛl kɛ Tɛɛt. Nɛmɛ, mi lät Kiir Mayardit ɛmɛ ɛn ɣöö tëëkɛ mal mi latkɛ kɛ Africa Union, cɛ wä guäthɛ. Ji̱ Africa Union thilɛ mal mi lat kɛn. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn tëë ci riɛn la̱t ɛn ɣöö Kiir Mayardit jɛ ramdan lo̱ŋ mal. By the way, wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö Kiir jɛ lo̱ŋ mal ɛnɛ. But cɛ gɛy ni wi̱cdiɛn kɛ mi naan dee kɛn la̱t, you know. Kuɛn kuäär mi ka̱pkɛ jɛ, la jɛ wä ka̱pkɛ luɔ̱c ca luaŋdɛ ca jɛ woc. Mi ca luaŋdɛ kulɛ woc ɛn kuäär mɔ cɛ Kiir. Mi ca luaŋdɛ woc ɛ la immunity dɛ, ɛ jɛn guɔ̱ɔ̱rdan dee kulɛ wä kɛp thi̱n, but ɛn tämɛ, ca jɛ dee luäŋ kɛ mi ka̱pkɛ jɛ. Ɛ jɛn mi pɛl kɛ jɛ mɔ kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee mal dee jɛ nööŋ willingly, you know. Kä yɔ mi ca lo̱ ka̱pkɛ jɛ bɔk kɛ buɔ̱m buɔ̱m Kiir bɔni ba wä yɛn i̱ cia duer cia la̱t cia ku la̱t. Ɛ kɛn kɔn dual kɛna, but in reality Kiir kumɛ dee pɛnɛ. Rɔm kɔn rɔ̱diɛn kɛ kum Uganda. Ɛn kum Uganda bä cɛ mɛ ŋäc kɔn kɛ lat dɔ̱ŋ bikɛ di̱i̱diɛn bi kɛn withdraw rɛy wi̱c, kä South Sudan bi kɛn loc kä Uganda. Kɛ tëëkɛ yio̱w ri go̱o̱r kɛn kɛn ti cuɔp kɛ million, you know, million US dollar, 10 million diɛ $10.7 million. Ti go̱o̱r kɛn kɛ dee ka̱m kɛ. Kä jɔn a wi̱c South Sudan cu jɛ cäŋ kuɛn thilɛ jɛ. So, ɛn tämɛ bikɛ to̱l, ci kɛn bi nhɔk ni wä ba di̱i̱diɛn näk baŋ kä di̱i̱nikiɛn la kɔakɛ ni kɛ. So thilɛ dic kä Uganda mi wä ko̱r baŋ kiɛ bɛ wec wä gaŋ baŋ thil yio̱w ri kam jɛ. So la kɛn li̱w jɔc yio̱nɛ. So mi ce̱tkɛ ni mɔ mi bia ŋa̱c, mɛn tɛɛr, Kiir ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee wä rɛy wec kä wä laŋ kɛ Nasir bɛ base bɛ jɛ la̱t. Kɛn dual kɛn kɛ ɣöö dee Nuäär retaliate. Ce̱tkɛ ba liɛt dɔ̱ŋ dee kɛ, dee ji̱kɛ dee kɛ ma̱a̱k, dɔ̱ŋ dee na wä kä wec Tɛɛt dee ji̱kɛ dee kɛ ma̱a̱k. Gua̱a̱th mɔ dee cu bɛc. Ŋa̱c jɛ jɛ gua̱a̱th nɛnɛ, wut ɛ cɔl i̱ Cuɔl Thɔn Baliak, ti kiɛ Cuɔl Thɔn, mɛn la raan ŋa̱t security kä kui̱ dec ni rɛy wi̱c kä South Sudan. Jɛn ram kɛl kä ji̱ wi̱i̱n tin kɔn a thiee kɛ Nuäär gua̱a̱th ɛmɔ ni bi nyieeny nath jɛ la dec ɛ jɛ kɔn. A jɛn mi kui̱ny jɛ bɔni ɛ Kiir ni wä bɛ cie mani bɛ kɛ gaŋ kɛ Nuäär. Kɛn wä bi kɛn expansion bi kɛn ɛ la̱t kɛ wä kɛn ja̱a̱ŋ mi lät kɛn expansion ni jɛn. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱ ɛn ɣöö mat ëë ca tha̱a̱ny ɛn ɣöö dee unified force dɛr bi unified force, ɛ mat Nuääri, mat Ja̱a̱ni, mat ji̱ Equatoria, mat do̱r tin ti jiɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan rɛy wi̱c kä South Sudan, kɛn cual mɔ unified force. Mi kualɛ thiec ɛn ɣöö ni Unified Force cu lo̱k ŋäc kɔn diaal mɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä ŋäc ɛn ɣöö ci nɛy ti kɔn la Nuäär cikɛ thiec ɛn ɣöö Unified Force a bi. Ci Nuäär cikɛ lo̱k ni ɣöö dee kumɛ dee kɛ dec nööŋ. Ba lo̱k kɛ ni kɛn this tribal militia jäl kɛ car kɛɛl ɛn ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ näk, so kɛn ɛ kɔn ɛ lo̱kɛ. Mi cɛ cu lo̱k kɛ nɛɛkɛ tin kɔn la Nuäär kɔn mɛt kɛ kɛɛl kɛ ɣöö mɛn jak na kɔ bi na jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ Nuäär kɔn in te kui̱ Kiir Mayardit tin ku dee ni ja̱a̱n lɛ ja̱a̱l. So mɛn lat kɛn thɔŋ mi lat kɛn i̱ wee South Sudan da̱a̱k kɛ jɛ tin dee dääk kɛ walɛ kɛn i̱ kɔn tin kuɔlɛ da̱a̱k. So ji̱n dee dee ni kui̱ specifically ti la Dinka. Bi dee kɛ ja̱k kä wi̱c Nuäär mi ci ji̱ kɛ ci kɔn ni kɛ gua̱th i̱ dan dɛr thok dɛr gua̱a̱n mɔ. No, cɛ dee gua̱a̱. So kui̱c mɔ. Mi lat kɛ Kiir Mayardit ciɛ cuɔ̱ŋ, mɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä ŋi̱eec jɛ ɛn ɣöö ciɛ cuɔ̱ŋ. But kok kɛ lɛ gäi kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛnɛ naŋ thi̱n, wee dan dee naŋ kɛ jɛ. Jɛn lɛ dan go̱rɛ dee la̱r in nɛmɛ, jiɛc ɛn Bor, ci kɛn Agwelek Force ci kɛn ɛ joc, ci kɛ Abishok joc, kä ci kɛ kumɛ Kiir Mayardit SSPDF ci kɛn kɛ joc. Kä jɛn Doma. Duundɛ ɣöö ka gua̱a̱th thiek kɛ wec jɛn cual kɛ Luel Buma, kä Doma Payam. Jɛn gua̱a̱th dan tekɛ thi̱n ŋuɔ̱t ɛ bä, wa jiɛc ɛn Bor ja weni, ko ben nyieny kɛ kɛn i̱ tɔ̱, ba kä joc. Nyɔk, ji̱ Mayom County thɔ̱ŋ mi, kä Unity State, ka thi̱n bä riɛl kä run kä ko ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö Kiir Mayardit wekɛ mi jäkä dee ni kɛ piny kɛ jɛn tëëkɛ mal mi latdɛ. So thilɛ mal mi te thi̱n, na cɛ cɛɛp, kiɛ na cɛ naŋ kɛ kac lɔrä, gɔaa bar dan la̱th thuɔ̱k. So thuɔ̱k min tuɔɔk ɛ tämɛ ɣöö cɛ jiɛc ɛn Bor, cɛ jiɛc SSPDF, jiɛc Agwelek Force la tɛɛt, kɛ jiɛc, la jiɛc ja̱a̱n min cɔal ka Bishop kɛn diaal cɛ kɛ joc ɛn tämɛ. So jɛ la good news ɔni, banɛ ku gui̱ny mi naan tuɔɔk run kɛ mi bi rɔɔdɛ la̱r kiɛ wɛɛr, kɛ jiɛc ɛn Bor bä jaak wi̱i̱ni, gua̱a̱r dan ɛn te na thi̱n kä Ulaŋ. Ɛn bia tɛmɔl bä bay.